Batak Remixer.
Ladies and gentlemen, this is remix song by Gabrielle Studio.
Ricardo Remix. Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
tungi marupana ko upatakon ay hujaga rotua hailahon moro mangulai baunang sai mardalan moro sopangomo adona lao manapai asa urang niulah nang gojuji tubuh badan angulah kaberugi molo na tutu sai pau bama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai pau bama molo na tutu sai pau bama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai pau bama Marbada pejot dohot dongas si para juji dohot di pare tongan manggeo i pejot desi nangakal mangakali di loloan juji dopak namani pudo tudongan main main ang dalo pau bapa ngalahokku nangahasi ulahot asal los roha mangulay tu dia pehola tu ikuton bertiga-tiga nang mangula tu balia satung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona dengga satung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gona dengga Sekedar lecet aja lecet.